Neb mus tua npua tau tas hav zoov li os. Ua heev tiag tiag. Nas ej nyob saum rooj qhuav xwb tseem nqa tus nkaum dej thiab os. Me mos, lub ko lawv coj mus caum kooj xwb koj coj mus dab tsi na? Lub ko ces khuam nraug xwb. Tij lwb cov pas koob nuv ntses no mas siv nuv zaj xwb. Tab kuv nyob ntxa nyuaj ntawd kuv ceeb tas thiab. Noj tes ci tiag. Nkauj sab, txhob tua. Tab kuv tuaj xa ib phom. Tab kuv tuaj xa ib phom.